Ilali yakuGabazi yenye yeelali eziswele amanzi kwisithili sase-OR Tambo. Abahlali basela emithonjeni nakophayiphi abaqhawuka kwiiprojekthi zamanzi. Kukho amaphepha amanzi esiwakhayo, kukho into eyavezwa ngurhulumente ke iphampasi ezilahlweni uba kundawoni. Ezi phampasi zehla zizongena kula manzi siwatyayo. Usizo lubi. Basinawo kwamanzi. Basuka le kweyalali sezantsi, lale phaa ezantsi, besuka apho bawufike la manzi amdaka. Abahlali bathi iiprojekthi zamanzi zezinye ezithi zishiywe zingagqitywanga kumasipala waseMhlontlo. Iiprojekthi zithi kwesithubeni, nanga amanzi esenziwa ekwesithubeni, nezindlu ze-RDP zezenziwe ngo-2014 singamaqhenge namhlanje. Into ayenza urhulumente unika unothenda umsebenzi agqibe angawulandeli. Umasipala wase-OR Tambo uthi uzama ukuqubisana nomba wokunqongophala kwamanzi kwesi sithili. Noko sinazo iindaba ezincumisayo kubantu baseMhlontlo ukuba siye saqasha i-service provider ezasilungiselela iimpompo ezintathu zale water treatment works yaseMhlontlo, le ibisenza uba bangabi namanzi. So sicinga uba kwiiveki ezintathu noko umsebenzi uzawuqala ukwenzeka. Abahlali bakuGabazi bamemelele kungenelelo olukhawulezileyo. NdinguLwandile Mbulali kuQumbu.